Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Padagos pang pinaghahanap ngunyan kan mga otoridad ang driver kan bihikulong nakabangga asin nakaligis sa 18 anyos na soltero sa barangay Pakul, Syudad ng Naga. Ang biktima ang yaon ngunyan pinagbubulong sa ospital. Aram mo taman ng kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa ospital na nagselebrar nin Pasko ang pamilya Dizon matapos na mabiktima nin hit and run ang 18 anyos na si Gaba Dizon alas 7 ni nabanggi sa barangay Pakol sa Syudad ng Naga. Istorya ka nama na si Jo Marie Dizon, pigsugo na magbakal na sabing aki gamit an motorsiklo. Alagad na outbalan sa subot ini hasta sa matumba asin naligis kan sarong SUV. Imbes na magpundo, duminulag pa ang nasabing bihikulo kaya bahan ang nasabing driver kaya sango niya nangapuda ng pamilya Dizon sa mga residente na harani sa lugar na baka may nakahago pa sa CCTV asin makikoordinar sa Philippine National Police. Renal daw po. Si mga kaeribahan ko po niya sa may Avida, Pakol. Po sila yung pong possible na may CCTV po along the highway. Kang sa 24 po, ng alas 7 ng bilyan ng bang hanggang 8:45 po. Sana po mag-review nindo kung may nag-aging araw kayo na auto, possible nag-aging araw kayo na auto, na ang kasunudan po, nakamotor na nakaputi itong jack, nakalungsip na puti, nakaputing motor. Sana po matawan nindo kami ng copy para po sa police po, sa investigation po, para po matabangan nito kami sa nangyari sa akin ko po. Naganguyan po dahil pumaray ang condition po. Salamat po. Sa ngunyan, igwa naman in kapot na CCTV footage ang Philippine National Police na posibleng ikabibisto kan driver kan bihikulo. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, 5 aksidente sa bihikulo ang nairehistro kan Camarines Sur Police Provincial Office kang nakalis na petsa 24 asin 25 sa digdi ang pinagbawian nin buhay. Ini nangyari sa Banuaanin San Fernando, Camarines Sur, Baaw asin sa munisipyo kan Bato. Nangapudan man si Police Major Maria Victoria Abalaing tagapagdaram kan Camarines Sur Police Provincial Office sa mga may bihikulo na likayan ang mga pagmamaneho kung yaon sa impluensya nin arak. Kung pagbabasehan natin yung reported incidents nga po is 5 lang naman po, sir. Yun nga po, continuously i-remind natin yung ating public, yung ating mga kababayan na kapag ka nakainom na po. Kasi mahaba pong celebration natin ng ng holiday season ngayon. So, remind natin yung public natin na wag nang mag-drive kapag ka alam naman nating nakainom na tayo. Sa iba pang bareta, nagpapadagos ngunyan ang search, rescue and retrieval operation sa kadagatan na sakop kan Catanduanes, Albay, Sorsogon asin Camarines Sur para sa nawawarang siyam na parasira hali sa munisipyo kan Virac asin Vega sa Catanduanes. Susog ki Mr. Grimel Nas, tagapagdaram kan Office of the Civil Defense Bicol. Nag-abot na ang sa indang pinag-request na chopper sa Southern Luzon Command as in Philippine Air Force Tactical Operation Group 5 na iyo ang nagkukondusir nin paghahanap sa mga nawawarang parasira. Ngayon pong December 26 ay dumating na po yung request nating chopper through the Southern Luzon Command and the Tactical Operations Group 5 of Philippine Air Force. Nandyan na po sa Catanduanes at magsasagawa po ng aerial search para po doon sa mga nawawalang fishermen. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagusan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa idong pag-antabay.